Terrible, amigo. 8 de la noche. Mirá. A ver eso. Ah, la mierda. Esta tortita cordobesa. Dale. A ver. Oh. Para Luquita. Para Luquita Que y no Manu, puede que lo venir, miran para por Manu. tele. Buen día. ¿Qué onda la banda? Parando el primer puntito de pesca. Allá al fondo se ve el autito, el Sebi. Vamos a hacer un tiro para calmar un poquito la ansiedad. De cuatadito, mirá. ¡Socorro del ángulo! Sí, amigo, sí. Mirá. Hermoso, amigo, hermoso. Terrible, amigo. ¿Qué pasa, Edito? Estoy llevando una, amigo, que no se me escapa. Dale escéptica, amigo. Te voy a regalar un saltito. Te voy a regalar un saltito. Esa... ¿Qué pasó, amigo? No. Mirá. Del arroyo que desemboca en el Quilpo. Mirá. Te lo muestras a Mati donde estaba bailando. Allá. 8 de la noche. Mirá. Miró. Upa. Mirá. No, mirá qué linda, che. Linda cucona. A ver. A ver eso. Ah, la mierda. Buenísima, papá. Hermosa, reina del arroyo de Córdoba, Quilpo. Andale. Ya. Bien, papá. Bueno, acá arrancando el día con el señor Dieguito. Ahí lo escucharon.
Vamos, viejo. ¡Ey! ¡Ey, ey, ey! No, amigo. ¡Coco! No, amigo, mirá lo que es esto. ¿Cómo arrancaste la mañana? Un cocón, perro. Vamos, amigo. ¡Wow! ¡Sí, señor! Vamos con la liberación de la coconzona. Ese fue uno. Bien, dedito. Acá lo tenemos a Mati. Estamos llegando al lugar. Estamos medio alejados. Estaban re difíciles las cordobesas, pero las venimos a buscar y acá está la recompensa. Linda. Hermosa bicha. Hermosa. Hermosa, che. Muy linda, che. Muy lindo. Vamos con la devolución de esta tortita cordobesa. Ahí. El posingui. Bien. Ándale. Pará, ahí vamos. Suelte de rata. Esta nena, duela. Bien, Mati. Eso, vamos.